بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана хьалха суннат дуьйцур ду вай, ва хьалха вархӀалгӀа суннат ду. Иза суннатул ислахь. Ислахь, галдаьлла, хӀуманан нисдар ду иза. Абу Дауд, Абу Дардаис дийцина, Пайхамаран асхьаб ву иза, Дела реза хуьлда цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ Ша дийций шуьга, аьлла цо, марха кхабарий, ламаз дарий, сагӀа даларий даржел гӀолехь дерг дийций ша? قالوا, асхьабаша элира: بلى, дийцахьа тхоьга. قال, Пайхамара элира боху, صلى الله عليه وسلم: صلاح ذات البين. Шина юккъехь маслахьат дар. Ай, шина юккъехь галдаьлла долу хӀума тодар ду иза. فإن فساد ذات البين هي الحالقة, аьлла цо. Баккъалла, шина юккъехь хӀума галдалар, и дохар, иза хӀума дӀадолуш ду, аьлла цо. Кхечу риваятехь аьлла, корта дӀабашар ца дуьйцу ша, делахь дин дӀадолуш ду, аьлла цо. Корта дӀаболуш хенахь, шен бухе дуьйна и меш хадда а йой, дӀа а йоккху, и корта цӀанбоккху. И санна и дин дӀадоккхур долу хӀуманах юкъара юкъаметтиг йохар, гергарлонаш галдийлар, юккъехь девнаш дийлина, юкъаметтиг галдаьлла юьхь дӀаялар, оцо хилла дин дохош меттиг хуьлу дела, чӀогӀа вон хӀума ду иза, и ша вон хиларе терра, ахь и тодеш, и маслахьат ахь дича, иза вон деза аьлла хьахийна. Мархел а, ламазел а, луш долу сагӀел а афдал ду аьлла, Пайхамара билгалдина, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах гӀоле ду аьлла. ТӀаккха и цуьнан мах вайна озабе гӀоьртича а, и Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан мах боху ханна хиларна, вайга озалур бацара боху. И суннат кхочушдан хьуна боху: بالإصلاح بين رجل وزوجته. Ахь цхьана стагана, цуьнан зудчунна юккъехь дов даьлла хилча, масала, церан юкъаметтиг юкъа а ваьлла, царна юккъехь дерг нисдина. Церан гергарло ахь юкъаметтиг хӀоьттича, эццехь и маслахьат динарг хир ву хьуна боху. أو بين أب وابنه, я дена, кӀантана хила юкъахь меттигаш галйо. Да оьгӀа шен кӀентаца, кӀант оьгӀа шен деца, я ненаца хилийла иза, вий дац. أو بين أخ وأخيه, я шина вешина юкъахь цхьа дов даьлча. Цкъа хир дац моьттуш долу хӀумаш хила, оьшучу нахана юкъахь карадо. أو بين صديق في العمل وزميله. Хьо нагахь цхьана балхахь валахь, иза балха тӀехь хьайн, хьоьца хьан болх беш волу хьан коллега вуй, хьоьца болх беш волу кхин волу белхало. Оцуьнций хьан юкъаметтиг галъяьлла, цуьнца цхьа дов даьлча. Эцу шина юкъахь ахь маслахьат дича, хьо цаьрца кхоалгӀа балхахь а волуш, масала, иза маслахьат динарг хир ву хьуна, аьлла оьцур ю ахь боху. أو بين جار وجاره. Я шина волу гӀуллакхочун юккъахь и гӀуллакх галдаьлча. Ахь хьо юьртара валахь, къаьстина хьо церан лулара валахь, масалан, царна юккъе а ваьлла, ахь царна юккъахь машар бар, маслахьат дар, церан доьхна уьш кхетабар, Дела царна дагаваийтар, йоккха ял йолуш хӀума ду иза. بل تتحقق بإصلاح المشادة في الطريق боху. Хьайна ца вевзаш волу, новкъахь вогӀуш волу цхьа шиъ арахь, хийлаза арахь гуш хӀумаш ду уьш вайна, къаьстина кегийчу юкъахь дукха хуьлу иза. Цхьа шиъ эгӀаза вовшийн чу чӀогӀийтина, масала, валахь, я дов эккхийтина волуш валахь, тӀехволуш хьо цига нисвелла. Оцу шина юккъахь ахь маслахьат дарций, и дов гена ца далийтарца, и тӀе сов ца массеран а маслахьат динан тӀера вогӀу боху. إن هذا الإصلاح هو حافظ لديننا. И машар бар, и маслахьат дар, и хӀума тодар, и вай дин лардеш долу хӀуманах ду хьуна боху. كما أن الإفساد هو الذاهب للدين. Дохар, бохам хилар, юкъахь йолу меттигаш тӀехь талхар, иза дин дӀахьуш долу хӀума хилар санна, и тодар, и дин лардарехь ду боху. Цундела тахана цхьа шина юкъахь долу хӀума риск баккха боху, я жайна яздинчу хӀуманах. Карабан атта хир болуш боху. БархӀалгӀа суннат ду, سنة التسمية قبل الأكل. Яа лууш хенахь, хьо охьахиъча, и хӀума яале, бисмиллахӀ аьлла, ахь Делан цӀе яккхар. Хьо яа волавалале, я молуш мала йолаяле. Къаьсттина марха лозучу хенахь, мархий баттахь, хьагалла тӀе чӀагӀъеллачу хенахь, масала тӀе гӀоьттинчу хенахь, и молла кхойкхур вацара те бохуш, са туьйсуш Ӏаш волу, кхайкха-ма-кхайкха, гап-гап-гап аьлла. И хи чоьхьа ца доккхуш, Делан цӀе яккха хьаьжжа бузу стаг. Ӏумар ибн Аби Салама бохучо дийцина, ша вара боху пайхамар волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима хилла иза, цхьа жима хилла иза. في حجر رسول الله вара ша боху. Пайхамар волчохь, цуьнан уллехь хиъна Ӏаш. Я цуьнан голаш уллехь хиъна Ӏаш. Иштта ша волуш, وكانت يدي تطيش في الصحفة боху цо. Шен куьг дара боху чуьра чохь догӀна, и шуьца мел ду догӀна, гамма боху хилла и тӀаккха догӀна. Цхьана хьоьжуш, вукху хьоьжуш, кхечу хьоьжуш. فقال لي, пайхамар элира боху шега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Ӏумарс боху шега, пайхамар элира, Ӏалайхиссалам: يا غلام, хӀай жима кӀант, سم الله, Делан цӀе яккха, وكل بيمينك, хьайн аьтту куьйга яа, وكل مما يليك, хьайн уллехь йолчу агӀора а яа, хьайн агӀор йолу меттиг ю оцу чун чохь. Цу хьалхара яа боху иза. ТӀаккха вуно хаза гӀиллакхаш ду пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу хьадисехь, оцу кӀантана Ӏамийна ца Ӏаш, умматана Ӏамош дерг. Мел товш ду иза бусулба нахехь, шуна хьалха охьахевшинчу хенахь. И рицкъ шайна делларг АллахӀ Дела ву, и дага а деана. И Делан цӀе яккхарций оцу яаманехь беркат совдер дуй хууш, оцу Далла хастам барций, бисмиллахӀ аьлла, аьтту куьйгаций, пайхамар, Ӏалайхиссалам, массо а цӀеначу хӀуманна, дикачу хӀуманна аьрру агӀор лелош хилла цо. Массо а цӀена доцуш долу хӀуманна герзо куьг лелош хилла. ТӀаккха яам юучу хенахь аьрру куьйга яа еза, аьтту куьйга яа еза, аьрру куьг догӀна Ӏад дуьтуш долуш. ТӀаккха кегийчарна юкъахь, масала, хуьлу цхьаверг, кегийчарна юкъахь хилла ца Ӏаш цхьаверг воккха а хуьлу. Левша верг вуй, герзо верг, жима волчу дуьйна ша левша ву бохуш, и куьг лело ю шайнахь, кхериг деш шайнахь, кхериг деш шайнахь. И хийцар, и куьг хийца марзвар, цуьнан тӀедожадар, и дика дац бохуш, цхьа и хӀума а дуьйцу. Иза, и хабарш дийца а ца деза, ца далахь. Я дуьхьал, цуьнах цхьа билгалдаьккхина лоьраш Ӏехош хезна хӀума а дац, суна сайна тӀехь хаьа и масала, хӀунда аьлча со жима волчу дуьйна со левша ву. Жима волчу хенахь аьрру куьг аса хьалдоккхуш хилла, делахь тхан дедас Ӏамийна цо, аьтту куьг хьалха лело. И мегар доций хууш, яам яа герзо куьйгаций. 27 чохь нуса, хӀумма а догӀна, хӀокху иза вара аьлла ца хета цунна. Я эс аьтту куьйга юуш яра аьлла, цхьаъ а догӀна, новкъарло яц цунна, я дискомфорт яц цунна. И санна шортта хуьлуш кхидерш. Цу пайхамар кхечу хьадисехь деана ду, шайтӀано ю аьлла, герзо куьйга ю. ТӀаккха шайтӀанах тар ца валархьама, и пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхочушдархьама, шен аьтту куьг леладан деза, цхьана шун чуьра лууш доккхучу хенахь, шена хьалхара хьаэца еза, тахана столаш накрывать дечу хенахь, масалан, я салат, я кхин чуьра, цхьа шун охьадиллина хилча, хьаоьцучу хенахь, оха дехьа иза тӀе ца хилча, гӀиллакхе хаза дерг хьайн йолчу агӀор хьаоьцуш леладар, иза гӀоле дерг ду. Нагахь хьо яа волучу хенахь, бисмилла аьлла, масала, дисделлехь, Стаг гӀовгӀа хӀу хилар, дисталатар ву иза. ТӀаккха пайхамар Ӏайшас дийцина хьадисехь билгалдина ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла цо: «إذا أكل أحدكم طعاما», шух цхьамма хӀума йиъча, «فليقل», цо алийла: «بسم الله». «فإن نسي في أوله». Я волавелча шайн дуьххьара цуьнан нагахь и дицделлехь, «فليقل», цо алийла боху: «بسم الله في أوله وآخره». Кхечу риваятехь «أوله وآخره» аьлла деана ду. «بسم الله», хьо яа хӀуманна хьалха, хьо яа хӀуманна тӀехьа боху маьӀна ду цуьнан. Ай, хӀара даа яа йолучу хенахь, чекхйолучу хенахь, Делан цӀарца йина йолу аса. Юуш юкъахь хилийла хьо бен дац, хьайн даг деъначу хенахь эр ду ахь иза. Я яа хӀума хьо веллачу хенахь, масалан, ахь «бисмиллахӀ» ала дицдина аьлла хьайн даг деънехь, я веллачу хенахь эр ду ахь: «بسم الله أوله وآخره» аьлла. Оцу Делан цӀе яьккхаро, оцу шайтӀан цӀийне ахь беш болу тӀаман тӀехь хьуна ницкъ ло боху. Массо а кепара бу оцу шайтӀан цӀий болу тӀемаш. Пайхамар хьадисехь деана, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا دخل الرجل بيته», стаг шен цӀа чу ваьллачу хенахь боху, «فذكر الله عند دخوله», ша чу волучу хенахь «бисмиллахӀ» аьлла, я кхечу кепара Дела хьахавеш, цхьа зикр аларца и чу ваьллехь, «وعند طعامه», ша юучу хенахь нагахь цо Делан цӀе яьккхахь, «قال الشيطان», шайтӀано олу боху шен накъосташка: «لا مبيت لكم ولا عشاء». Чунах меттиг яц шуна тховса, я юург яц шуна тховса олу боху. «وإذا دخل فلم يذكر الله». И чу а ваьлча, чу волучу хенахь Делан цӀе ца йоккху цо, «قال الشيطان», шайтӀано олу боху: «أدركتم المبيت». Чунах меттиг ю шуна тахана нисделла, буьйса яьккха меттиг ю шуна. «وإذا لم يذكر الله عند طعامه», ша яа юучу хенахь нагахь цо Делан цӀе ца яьккхахь, шайтӀано олу боху шен накъосташка: «أدركتم المبيت والعشاء». Чунах меттиг нисделла шуна тахана, юург нисделла шуна, суьйранна мучиг нисделла шуна тахана олий. И адаман цӀийне и шайтӀа массо а меттехь, массо а ТӀаккха цо яа юучу хенахь, цо и Делан цӀе а яьккхина, юучух и духу тоьхча, и шайтӀа гӀелдеш хӀума дара хьуна боху. Хьо тӀаккха къаьстина цуьнан тӀехь толавар тӀехь сов воккху цо. И санна кхидолу хӀуманаш тӀехь, и Дела хьахавеш, Дела хьахош хьо хилча, оцу агӀор и шайтӀа ахь гӀелдо я, хьо я, оцуьнан тӀехь толаво ахьа, цуьнца пайда боккху ахьа. И юург тӀехь беркат дарел совнаха, и цуьнан шорталлин тӀехь беркат ду боху. Пайхамар хьадис далийна кхузахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ялх стагана цӀийне шен асхьабех вара боху яа юуш. ТӀаккха цхьа ах Ӏарбо веана боху, меций волуш. Цо цӀа шорта кхаьллина, дӀайгӀайтира бара яа берриге. ТӀаккха пайхамар аьлла боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أما إنه لو ذكر اسم الله لكفاكم». Оцу стага Делан цӀе цо яьккхинехьара, шуна тоьар яра шуна, аьлла цо. «فإذا أكل أحدكم», шух цхьамма хӀума йиъча, «فليذكر اسم الله», Делан цӀе яккхийла цо. «فإن نسي», нагахь ша вицвеллехь, «أن يسمي الله», Делан цӀе яккха, «في أوله», яа йолучу хенахь, «فليقل», цо алийла: «بسم الله في أوله وآخره». АллахӀ Делан цӀарца, ай, аса юа яа хӀума, йолуш, чекхйолуш боху маьӀна ду цуьнан. Иштта, и вай юьйцучу шиӀар йицйийр яц вай: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мутӀахь хилахь, шу нисделлачарах хир ду. والحمد لله رب العالمين.